cyangwa se igikombe cy'umwami cyariko kirakinwa Chelsea kirakina mu vango mu gice cha 16 gishiri cyanye imbere ko berekeza muri 8e do finale muri Copa del Rey inkino zarakoze ziraba ku munsi w'ejo Betis bo bakuyemwo Elche bayitsinze ibitsindo bibiri kuri kimwe Deportivo Alaves bo nabo nyine bakuyemwo equipe ya Rayo Vallecano bayitsinze ibitsindo bibiri ku busa mugabo vy'umwihariko agatangaza karaye kabereye mu gisagara ci Albacete neza na neza ku kibuga bita Carlos Belmonte sivyo bamwitwa Garcia Verdura niwe yari umuhagarikizi wa n'urukino abasore bamenyerezwa n'uwo bitwa Alberto Gonzalez ndavuga equipe ya Albacete baza kuba berimine equipe ya Real Madrid itarenze mu gice ca 16 gishiri cyanyuma itarenze muri 16 Madrid ni gitari ifise abakinyi batandukanye nka Jude Bellingham itari ifise abakinyi batandukanye nka Kylian Mbappe itari ifise Courtois tari mwizamu mugabo wabona ngo Pridos yabutani puruse y'abakinyi ba equipe ya mbere bari bahari kuko nimba ino defense yarimo Laura Asensio di Nunes ndetse na Fran Garcia n'abakinyi basanzwe bakoreshwa muri equipe ya mbere hagati mu kigo ngo Fede Valverde yatanguye mu kibuga kapitene ari nka kapitene wa equipe ari kumwe na Arda Güler mugabo bari kumwe na Karaba George Sestero mugabo kabona ku bench ko hagati mu kibuga badanitse barose niho bari vango atigeze yinjira Dode Camavinga yinjiye busatirizi bwari bugizwe na Vini Gonzalo Garcia ndetse na Franco Masantuono n'abakinyi bose ba equipe ya mbere mu musore bitwa David Alaba mu bugarizi ndetse na Dani Carvajal hava yinjira ukabona ko equipe yo yarigize icyagereje kuba ari equipe yuzuye Madrid mu myambaro yabo y'ubururu ivanze na n'inyandiko zera basezererwa na equipe ya Albacete imenyerezwa na Alberto Gonzalez mu gihe Madrid yari match ya mbere umugabo yitwa Alvaro Arbeloa ino ni défaite ino ni élimination ino ni humiliation ino ni match ni resultat kwa Madrid bwana Patrick umuntu ashobora kuraba kajija gute jewe nivyo nkuko Papa Alba yakivuze hari abantu twaravye list mugabo yitwa Alvaro atwaye gukina nino equipe tukibaza duti mbega uyu mugabo ibintagira kore nibiki ilifo ko bamenyereza bamwe bareka kunegrija bamenye ko ma equipe bakina nayo iyo atabaje gufinatana bahubwo abaje gukina kandi yiteze kubatsinda no anizira kubatsinda ndibuka Madrid bakirengana equipe ya Talavera uyu mugo Albacete waruheje gukuramo equipe ya Celta Vigo uravye ni match banganije bibiri kubindi uravye abakenyi bariko barakina ku ruhande rwa equipe ya Celta Vigo abasore nkaba Iago Aspas bari mu kibuga baba uyu muhungu yavuye muri equipe ya FC Barcelona Mengeza yari mu kibuga uravye abakinyi ba Alex Moriba bari mu kibuga waje muri defense ukaraba hehe ugasanga abakinyi beza ba equipe nkuru bari mu kibuga ubwo rero ni equipe yerekanye erega nani nabo barafise Valverde Albacete bafise agasore kitwa Victor Valverde da Silva Victor Valverde kimyaka 24 ya ubwo rero batweretse ko ari equipe ishobora kukonkeransa ama equipe yita manini canke saki n'ivyicaro bikomeye bibere mu cico ca kabiri bivanye n'umurava ndetse no mwete wo gukina babiyumvamo n'ingene babifuza bafise inyota yo gutsinda ama equipe makuru inyuma yo kurengana equipe ya Celta Vigo umugabo yitwa Jesus Farejo yahoze akina muri equipe ya Real Madrid umudefenseur w'iyi equipe ya Albacete yaravuze ngo baramubajije equipe yifuza guhura na yaravuga ngo nifuza guhura na Real Madrid mwijoro nti yari mu kibuga nta nubwo no kuri liste ashaka kuba afise ikibazo c'imvune yaje match iheze arira muri mu kibuga ari mu kibuga mugabona ko yambaye nk'ibisanzwe Jesus Farejo imyaka 29 nyuma yo kuva ari Madrid ubona ngo numwe mu bakinyi batari batabonwa neza muri projet za Madrid bamaze bari bakuyemo equipe y'umuntu ariganye yego bari bakuyemo equipe ya
ya Celta Vigo ya Celta Vigo ya bari bakuyemo ya Bari Celta bakuyemo Celta. ku matirobi ya ku matirobi nyuma yo kunganya ibitsindo bibiri ku bindi uravye abakinyi bari batanguye mu kibuga bari babakinyi ubona no kwita basanzwe bakina muri equipe nkuru canke se basanzwe bakinishwa cyane gose muri La Liga Santander. Inyuma y'ibindi byose cangaruka nkaca ndaba match ya mbere ubwa mbere na mbere equipe ya Madrid bari bakinyi bakina na equipe gakinisha ca gatatu kitwa Talavera. Aka ka equipe ka Talavera na ka equipe kabananije cyane ubwo Madrid bari bafise bamwe mu bakinyi babo beza ariko kandi Zabaka yari yakoresheje ubwoba mu bijanye n'abakinyi yatumyeko biza kubafasha gusa nabitwara neza imbere ya Talavera bivanye n'amaraplacement yaje gukua kubera ko ubwa mbere na mbere ningene batsinze Talavera byari biteye amakenga Kylian Mbappé rotine yatanguye yatsinda kuri penalty umugabo witwa Manu Stiepovic aritsinda kibica kabiri ca Real Madrid anyuma Talavera yaziragombora biciye ku mugabo witwa Nahuel Oroyo nyuma ku munota 18 Kylian Mbappé rotine atsinze igitsindo ca gatatu ariko Talavera ku munota 91 atsinda igitsindo ubwo rero wumvirije amaraplacement yari yakozwe Master Antonio yari yatangujwe mu kibuga arakugwamo hinjira Rodrigo Goes ku munota 66 ku munota 77 Chouameni yinjiye mu kibuga asubira Arda Güler Bellingham yinjiye mu kibuga hasoka Hendrik ku munota 86 agasore kitwa George Mestero niko kinjiye mu kibuga gasubira Dani Ceballos unumvirije list yari yatanguye mu kibuga na backup yaje kwinjira isubirira byumvikana ngo Xabi Alonso yaragerageje mu buryo bwose bushoboka ko abakinyi beza ba equipe yiwe nkuru baza mu kibuga kugira ngo barabe yuko iyi match yoba mu equilibre bigashoboka ko bashobora kuyitsinda. Umugabo witwa Arbeloa yafashe risk ntari bwigere mbona ifatwa n'umwe mu bamenyereza ba equipe ya Madrid yaba kuva kwa Carlo yaba kuva kwa Zidane yaba kuva kwa Nande nta mumenyereza n'umwe yigeze atwara liste mbi nk'iyo Alvaro yatwaye kuri uyu mukino. Umugabo nivyo inyuma yo kuba president muri club ya Madrid yaravuze ngo nizera ko twe dufise academy nziza kuruta ama academy cyangwa dufise academy nziza ya mbere nziza ku isi. Aravuga ngo reka ntume ko abakinyi basanzwe bakina muri academy kugira ngo baze kumfasha mu nkino za Copa del Rey ngiye gukina. Ijiro rya kere yabazanye pe abaha umwanya wo gukina kuva kwa George Castelo yari hagati mu kibuga umwe mu bakinyi je kurande gwanje navuga ko muri bano bana bose yagerageje kwitwara neza. Azana gasore kitwa David Jimenez ku ruhande azana Raul ndetse na Dini mu mutima wa defense ababona uvuga ko sabakinyi bakina muri bene bakinyi bakina muri amugabo batarakinana n'inkino ngira ngo nka zitanu ino sezo. Fran Garcia za mu kibuga Fede agaruka hagati ariko mena Arda Güler byumvikana ngo byari bikigo uravye list yatanguje vraiment no mu busatirizi byari bigoye ko Madrid yisanga imbere ya equipe isa ni kina izibira canke se ni kina ifise hagati yakomeye ngo Madrid bitore kubera ko nta mu nimero 11 bari bafise ashobora kudugana amabara yacishije hagati. Waraba rero ico no kwita backup zimwe zahoze zifasha bazinedini Zidane muri Copa ukabona ko Zidane hatwe gukubitwa mugabazanya abakinyi babasubirize baje gutsinda match. Kaho hatwe gukubitwa mugabazanya abasubirize baje gutsinda match. Waraba ko uyu mugabo rero wewe yarafise ku gatebe David Alaba amazigi adakina yarafise Edward Camavinga ashobora kuza kugufasha kuri nimero 6 yaje kumusubiriza amushira muri defense. Waraba afise umugabo witwa Dani Carvajal no kwita nkimwe mu nkomoko z'igisindo ca gatatu ca tsinzwe Madrid. Waraba afise Fran Gonzalez umwana wo muri B, Sergio Mestre wo muri B, Joan Martinez wo muri B ndetse na Dani Ceballos dakina muri club ya Madrid. Ubwo rero riske ya mbere yafashwe n'umugabo yitwa Alvaro Arbeloa ni list y'abakinyi yatumye ko gukina urukino rw'uyu munsi agasiga bamwe mu bakinyi bakabaye backup mu gihe ibintu vyakabaye bimeze nabi kuri club ya Real Madrid. Yari yiteze ko ashobora gutsinda kano ku Karaba set akibagira yuko iyi equipe yatsinze Celta Vigo banganije ibitsindo 2-2. Rero naha match novuga ku ruhande rwanje mbona ko yananira no mugabo yitwa Alvaro Arbeloa. Papa Yuan muri liste ujanye kwa Arbeloa ofisi Andrea Ronin musubirizi mwiza wa Thibaut Courtois ofisi Raul Asensio ofisi Dini Hussein ofisi Fran Garcia
ufise Arda Güler, ufise Federico Valverde, ufise Gonzalo Garcia, ufise Vinicius Junior, ufise Franco Masantuono, ufise Dani Ceballos, ufise Dani Carvajal, ufise Dodo Camavinga, ufise David Alaba. Ufise abakinyi 13 bo muri ekipe ya mbere nkuru. Patrick ati abakinyi Swade yajanye kwa Albacete bitwa Alvaro Arbeloa niyo nkwezi y'amarere. Bino tubishire muri ku bushobozi buke bwa sinabona ubushobozi buke. Namaze tuvuga ko ino Swade yari yagiye kwa Albacete ari Swade yo kuja gutsindwa ukajustifya ko yoba yatsinzwe na Albacete kwera ko hari bamwe mu bakinyi bakomeye basizwe. Urumva uravye neza kwa Real de Madrid na Clovis nadufashe ifoto ndamuhaye abanza ashire ko abakinyi de boro bajanye abantu babarabe. Je turiko turataha ejo twataye na Patrick. Je naramubwiye nti kubereka basize kuko yasize abakinyi ngenderwa ko 11. Abakinyi 11 arabasiga pe aravuga ati ntabwo yajanye umugardiye wiwe yajanye runini niwe nawe yatanguye. Reka ndaje ndakubwire asiga Tibo ntiyanamushira no ku ntebe yasubira abandi. Oya Tibo yamusize ntiyari ande placement kuko bari ku kibuga ca Albacete. Uri kuraraba ni equipe merci Clovis so wawe uri kuraraba ni equipe ya Real de Madrid baruhuriye bamwe mu bakinyi ariko kandi no kubaruhurira avec rezo. Je ku ruhande rwanje ikibazo sindiko ndakibonera kubo baruhuriye ko nubundi abo baruhuriye nuko competition bifite amategeko yayo. Nta Albacete menga ntiri kuri calibre ya Madrid ekipe ya 17 muri dezembre ni mukama ntibinkwiye guhura na Real Madrid. Ariko nabo yajanye eske bobo nabo gutsindwa na Albacete. Kibazo cyo kwibaza nico hidi kibazo cyo kwibaza nico sino mu guhitamwa abakinyi mwaya maturunwa numwanya wo kuruhurira abakinyi kuko iriya ni match ishobora kuba yazobasizemo imvuno ziko bahora mu rugendo. Finale yabaye dimanche bakinya kwa gatatu ngo rugendo ko kuva nivyo ntabwo bazana bisi ariko urugendo rwo ariko gose rufise uburyo ruruhishamwe gutekera gutekurura kugira gute mbona uko bigenda uko ariko kose hari abakinyi bagomba kuruhurirwa muri Real de Madrid. Kandi ni impamvu yari yumvikana bagigura na equipe Albacete ciciro ca kabiri equipe ya 17. Urinze witwa umukinyi wa Madrid ashobora no kwicara ku bench ufise carte isumba umukinyi mwiza wa Albacete. Nivyo ndiko ndakubwira rero abakinyi rero baruhuriwe kuko Real de Madrid yasize abakinyi reka ndababwira abakinyi batajanye basize Courtois Mendy Rudiger Militao nivyo harimo abagwayi notama nka Mendy na no Rudiger na Militao baragwaye. Trent yarakize mu bw'abandi wagiye ntiyamwizera. Carreras arakomeye, Chouameni arakomeye, Bellingham arakomeye, Brahim Diaz arakomeye. No Brahim Diaz ari muri Afrika. Rodrigo na Mbappe maybe ko Mbappe atakomeye cyane ariko namba baramushizemo mu rya match ni ari cyo ari gufasha ariko nta mpamvu yo kumuzana ngo muriske ku match ya Albacete kuko Albacete ni ikina muri deuxième division ni equipe ya 17. None se equipe ya 17 dive na Patrick wumva ari equipe yo kuja kuri pression uzana abakinyi ahubwo karakaryo keza ko kubona Real Madrid ati kumbe harabapeti babana afise kuko muri Inyuma no canke se mu bakinyi yatanguje mu kibuga yatanguje mu nimero 6 avuye muri B. Umuvandimwe George Sestelo Sancho umuvandimwe aramuzana mu umusore w'imyaka 19 nawe yigeze kuvuga ngo jewe ni mariko ndarabagati uyu mugabo yarigeze kuvuga ngo ndiko ndarama bakinyi bakina hagati mu kibuga muri Espagne nta mpano nimwe hari iruta iyo no musore yitwa Castelo ari umumenyereza bivuga ubwo kandi burya buri umuntu yizera abantu bahorana Patrick nage umuntu azokubesha Jesse ushaka kwizera umuntu tutakorana ntamuzi
je nizera umuntu twari dusanzwe dukorana kuko wewe nshaka kumuha n'amabwiriza bigakunda rega uyu avuye mu bana ariko kandi je namushimiye kubona yadogije umwana yitwa David Jimenez nuriya yari yamudogije mu minsi heze David Jimenez corridor metre sebutanti biro 63 imyaka 21 turakeneye kubona changement bishobotse ko Real Madrid ibona uwo muntu kuri bench canke muri nani mu bakinyi bavamo hariya sevye David Jimenez rero kumuduza ni sawa Lauro Asensio Dean Wiseni aba bahora bakina na match ziremereye Valverde Aridagurere uko Vinicius Gonzalo Manchester Tuono so impinduka zabaye se nizi impinduka zabaye ne mwizamu no kuri kabiri Fran Garcia hari gihe ahora tangura n'imbere ya Carreras sivyo hagati mu kibuga Valverde Aridagurere Manchester Tuono mu minsi heze ahora atizegwa nyuma yo kuva mu mvune ariko Gonzalo Garcia tubonye yanshe ni match zibiri zitatu inyuma yaho twabonye nimero 9 wabo Kylian Mbappe gwaye Vinicius uko nawe yatanguye mu kibuga reka ndakubwire ibintu yanditse ku mugoroba ko hari gihe umukinyi aba yitwaza ati je Patrick impamvu ntakora ikiganiro neza nuko dukorana na Mbuyamba yego je Mbuyamba burya rambangamira bimeze uko reka ndakubwire nomwe mu bagabo haba harimo amaranga mutima menshi ariko akunda Real Madrid uwo bita Lemingono Lemingono yavuze ngo Mezo Honte Invitation reka ndabimuhenuza bimuhe Clovis Mezo Blanche abandi mu kwicokoza bakavuga ngo Saison Blanche sivyo we yavuze ati Maison Honte le club détenteur de tout les records de trophées de Ligue des Champions avec les joueurs qui touchent des dizaines de millions d'euros par saison se fait tabasser par un petit club classé à la 17e position de deuxième division ati équipe ifise amarokoro yo gutwara ibikombe byinshi muri Ligue des Champions ifise n'abakinyi bahembwa amadizene y'amamiliyo y'amaeuro ku mwaka babaye tabase canke bashwanya gucwa ari umujournaliste nakunda uyo mu Giswahili nani Alfred King akasema Real Madrid ikarambishwa mchanga imetandikwa akavuga amaterme menshi y'igiswahili sijui nini ariko hano uyu nawe numwe mu bantu bashiramwo amaterme y'igifaransa yavuze ngo le club est détenteur se fait tabasser par un petit club classé à la 17e position de deuxième division ati yanyagiwe yakubiswe yamanyagwe bafashe amasipiri baramena never give up oya bya bindi bakoresha mu kumena ati naka equipe gato kali ku kibanza cha 17 muri deuxième division avoir Soleil même le club vendeur de cercueil pompe funèbre de Djibouti Perez Miri uyarinde Lemingono ati ubara vyoreal ati na krebe y'abantu badandaza amaserkeye amasanduku y'abafuye bo muri Djibouti boshobora kuyitsinda boshobora kuyambika ibara bakayimiriye urumva face ibindi ndabisimvye ariko reka sino bisimba que dire que des prestations de joueurs Kinyota Vinicius qui pourtant revendique une augmentation de salaire au-dessus de Lionel Messi et Cristiano Ronaldo. Ati hari umujwere yitwa Vinicius yaramugize iminsi ariko ararovandika ko bo mu mushahara urenge Lionel Messi na Cristiano bahora bahabwa. Ati reka ndababwire rero kuri Albacete Vinicius yatakaje imipira 23. Nukuvuga ngo 23 ballon perdu mu minota 97 yakinye. Mu minota 97 yakinye. Yagize dribble ziri hejisi zine ku 10 yagerageje. Mva ko amacenga 10 yagerageje gukora ane yonyene insertire cadre. Uwo ni Vinicius ngo yarekara mu mushahara
w'ibikomerezwa mu mupira w'amaguru. Le nouvel entraîneur là doit être viré ce jeudi avant 6h du matin pour reprendre Xabi Alonso qui sera viré samedi soir. ati umenyereza iri foko yirukanwa mu gatondo kugira bagarukane Xabi Alonso azokwirukanwa kwa 6 ku mugoroba. Ubwo rero kuko match ya La Liga bayifise samedi. Ibintu umwe mu bantu aba journaliste baba bakora kuri ku binyamakuru byo mu gihugu cy'Ubufaransa bazwi ko bakunda Cristiano Ronaldo cyane ariko kandi bakunda na Real Madrid. Cha wisanga ari ivyo nyene. Mwe muyita Maison Blanche ariko we yahise Maison Honte. Inzu y'itera soni. So birababaje rero. Biragoye ko noronka nico ndabivuga ko umuntu ariko arafata ivyatsi avuga ngo urumva ngo yasize abo yasize bose. None se abakinyi yadugije bo muri Real B bari kuri niveau ni equipe shabari usanga bari musi nidoje kubiraba Edi yuko bari musi batanguye mu kibuga. None se hariyo din urazi impamvu yaguzwa ngahe Din Wilson ni menshi cyane. Din Wilson yaguzwa ngahe mais travail collectif ese barayitoramo neza nkuko bakinana basanzwe. Andiru nini ufise niveau ya deuxième division oya se niveau umukinyi umwe ku giti ciwe ashobora kuba afise niveau nziza. Mais le collectif kuri izi equipe n'aba bakinyi bashasha babinjiyemo niza ngo itore nkuko bano bakinyi. Ese niyo match ya mbere tubonye Madrid ikoreje abakinyi bavuye muri Castilla. Match bakinye na equipe ya Leganés umwaka weze muri quart de finale. Leganés yari yakuwemo na Albacete ino saison. Leganés ya muri quarter final umwaka weze muri Copa del Rey. Umugabo yitwa Carlo Ancelotti yari yatanguje mu izamu runini. Defense yari Raul na Jacob. Iburyo Valverde kanomenye ngo Raul ngo yaravuye muri Castilla. Jacob yari wo muri Castilla muri equipe ya Real Madrid ari mu Jacob yari wo muri plan A muri Castilla. Mugabo nikuva ko ico gihe Raul defense yarimo abakinyi babiri bavuye muri Castilla. Sivyo? Sawa. Ya. Iruhande iburyo hari Federico Valverde. Ibo bafu hari umukinyi atari bwavunike yitwa Ferland. Hagati mu kibuga hari Chouameni, hari Luka Modric, hari na Brahim Diaz. Mu busatirizi hari Rodrigo, hari Endrick na Arda Güler. Kinyi bose wa première division. Bose wa première division. Mugabo Endrick Arda Güler bakina match imwe muri 10 za Real. Ego. Basanga nta mwanya bahambwa. Ya Federico nakumbuga witwa Vinicius Junior ariko gatebe ari havarinja mu kibuga. Dani Ceballos ariko gatebe Fran Garcia na Gonzalo Garcia. Weri mushasha yaje no gutsinda igisino ku munota 93 atsindira Real Madrid batahukana intsinzi ubwo bari bamaze kunanizwa. Iyi equipe bari bamaze kunganya ibitsindo bibiri ku bindi mu minota 92 y'urukino ubwo Gonzalo yaca yinjira agaca atsinda igisino ku munota avuye muri Castilla. Ako je ndagwenda gara. Wagenda no kuraba n'izindi nkino za Real Madrid ushaka ukamanuka no kwa Zinedine Zidane. Izi equipe zito zifise equipe ya CF Talavera. Batsinda kimwe cyonyine kubusa. Equipe ya CF Talavera. Iyi batsinze imbere uko baja muri baza gukina nga. Baza gukina ni equipe ya Albacete. Mwizamu hari runini n'ubundi. Kurutwa equipe yari ifiswe na Xabi Alonso. Axel ya Carreras na Din Hussein. Din Hussein. Ku nimero 3 yari Fran Garcia, nimero 2 yari David Jimenez. David Jimenez nawe nyina kine nka nimero 2 mu ijoro ryake. Changement yonyene bayemwe ni ya Carreras yinjiyemo. Yamuzanye muri Axel kandi yamuzanye muri Axel kubwo kubura ukinyi bo hagati bari mu mvune. 4-5 no kuvuga ngo ni mara umuntu yasi responsabilité zidasanzwe yitwa Alvaro Carreras. Sivyo. Hagati Yarafsarda Ceballos na Franco Massatone. Yari gusatiriza ku nimero 9 umusore witwa Gonzalo Garcia Mbappe ku ruhande rumwe Endrick ku rundi ruhande le remplacer Maria uzona mwiyo match ku mutambe 36 Rodrigo yari injira Madrid batsinde byaciye bigira Chouameni arinjira Bellingham arinjira batsinze bitanu George Stere batsinze bitatu kuri bibiri match yabananiye ariko harimo bibiri byande vya Kylian Mbappe kimwe yatsinze kuri penalty icya kabiri equipe yari itsinze igitsindo ubwo rero bwamunyumvisha ko ikibazo rero kwa Real Madrid tugomba kwibaza yuko twabona kuri Xabi Alonso ko ibitsindo byinshi byatsindwa no mukinyi umwe bigiye kubandanya muri iyo ritme canke hari ico umumenyereza mushasha agiye kuzana cya mbere na mbere jewe nta n'imicukucuku je no mutako kuri match ya mbere ibi ni ibintu bisanzwe Edi
ni nkuko bari gusezererwa bafise Xabi Alonso ariko jikino namugayiye urashobora kugwana urugamba rwa mbere waruregeje kuregeza bigeza uvuye gutakaza manuramo abakinyi bose Albacete mu itsinde nk'indwi abantu batangura batinye rega hari ukuntu abantu batinyo n'akantu gato manuramo abakinyi bari ba Rodrigo bande ku ntebe basi vyicara wicara ikiriki babe bahari nk'abashobora gutabara no yake ntiyabuze n'umuntu amutabara inde uyu mugabo yabuze n'umuntu amutabara wende ko ndakubwira yuko iyi match je barihurira iki kandi bari ngaho wewe niko kajyo ko kuraba rega ntabwo ubu rero Real Madrid ko tuyibona Champions League tuvuge ko tuvuge ko inguvu za Albacete zasumbije inguvu z'abakinyi Madrid Arbero mvango yarafise mu ijoro rya keye oya no Arbero urumva je collectif yavuye je amakosa ndayagiriza abakinyi kuko Arbero dico ndamwagiriza nuko abo bakinyi banini atabazanye ngo bagire ico mugabo nabo yajanye bari none Arbero filosofi yiwe ibyo ababwira gutoza bitojeje muri 24 ntaco woba uraronka ubwira abakinyi ariko sinzi ko Vinicius kugira ngo atakaze imipira 23 arindire umumenyereza arindire umumareka ava mu Gabriel kugira ngo bari baze kumumenyereza erega hari ibintu umuntu abazi Eddie niyo yo kwimenyereza iriya equipe niyo Real yari kwimenyereza kuri bench hahagarara uri mu mvune ninde Rudiga iriya match nta na kimwe bonsigurira ngo ntibayitsinze nompre ntabwo tukushobora kuvyagiriza Arbeloa kuko we ni 24 akoze entraînement y'umunsi umwe afasha urugendo agiye kwa Rubabwas ikosa tugyagirize we no ariko hari abakinyi bari responsable bategerezwa gufata role bagafata iyi equipe bakayijisha harimo uyu mwescro nimero 7 Vinicius harimo Vinicius ufise Gonzalo Garcia imbere Betis atsinda ibitsindo bibiri ubu defense irimwo aba bakinyi babiri Munyamana ntuzeya itsinzwemo ibitsindo bitatu ufise Alvaro Garcia Gonzalo Garcia mu nkino zinafise mu bitsindo 4 gombwira ngo iyo responsibility imbere Albacete buragute bagiye kuruhuka na Barcelona batsinze mu gitsindo ciwe ubona ko hariho ivyizigiro nimba na munsi yotsinda rebe Betis itsindo bibiri uwo bitwa Gonzalo Garcia ugamusigure gute ko Albacete defensivement yabaye nziza ku buryo Vina uramo igitsindo Vinicius no Gonzalo akaba mu gitsindo sivyo ntakubere mwiza none uwo Vine wumva ashaka kurongora projet Real Madrid gute Real Madrid igomba kuba consistent mu vyitwara mu bikombe uwo muntu atari consistent none yo yiyobora gute ikintu kimwe je navuga kuri iyi match impamvu uvuga ngo liste niyo yamutsindishije umukinyi ukina neza kuri Barcelona ubwa mbere na mbere hanyuma Albacete byange oyajire kunde niwe yamugize umukinyi w'igihangange ubwa mbere na mbere Madrid nize gukinira sinzi birashoboka ubwa mbere na mbere Madrid bafise ikibazo kimwe cy'umukino bashobora gukina je bakina iyo barose equipe ishobora kubataka bakaronka ukuntu bagenda baduga ku ma counter attack baraba equipe iri fort me cagiye bahuye na ya equipe ivuga ngo twebwe turaja gukina tubatake vyanse twigarukira inyuma kuzibira iyi equipe nifise umukinyi n'uyu umwe ashobora kwinjira muri defense adverse ngo atsinde ibitsindo cyangwa atanga amapasi especially ku mukinyi ava hagati mu kibuga je natangajwe ni equipe ubona ngo ifise possession ya 80% mugabo waraba mu minota 10 ya mbere y'urukino izo danger mwa crey nta nimwe waraba adversaire winege nka Albacete waraba Ardagire sumu numero 10 ukaraba umugabo witwa Federico Valverde sumu numero 8 waraba no kuri zitandatu baro zose ziko zirahaca gute twisanga equipe Albacete ishobora gutera amashoti imbere ya Madrid 15 atandatu mwizamu ufise possession de la balle ya Septembre caheze ari 4 tire cadre sur 4 sur 4 kuri equipe ifise possession hanyuma na match yaheze ari 5 shoot on target kuri zitanu ku zindi rero bro hari ibintu bitaba hari gihe ushobora kumva ngo Real Madrid ya broce shoot za Real Madrid Real Madrid yateye shoot 20 izari cadre ni 5 on target off target ni 6 izabaye bloque ni 9 ni gute organisation ya equipe ya Albacete iri nziza ku buryo shoot za equipe ya Real Madrid ziba blocked n'aba defenseur bo kuri urugwego equipe ya 17 muri equipe ya 24 ikabloka shoot zawe 10 nico nakubwiye je collectif ubu equipe bivanye nuko bugiye gukina na ma equipe buzi bushaka kwiyerekana
ndetse bwanateguye neza kuruta uko zino ekipe ziba zarabuteguye kuko zitaba zifise ama video n'ibiki byabwo je collectif ubugwi wa buri hejuru yize ekipe nkuru ikintu cyonyine kica kiza kibukanga n'amazina amwe ashobora kuza kwinjira mu kibuga create difference ama situation atandukanye ese nitwibuka match za iyi match Barcelona bakiniye muri nimba ari muri Japan muri ntuzenya muri pre-season sina pre-season gusa hirya yejo rega na Real Madrid na Barcelona kugira igerenga match baheruka yabaye deblock na Rashford ifise bro si kibazo cha Ruberoa kuko mugani wawe pe importe ivyo abo yari gutumako David Katre byari bigoye ko yempoza ibintu vyiyo ngo abishire muri abakinyi mugabo hariho match ubona ngo meme naho mumenyerezo yoja kicara hariya hari match hari abakinyi bafise akanyaragabo gategeza kuba deblock Real Madrid TV marayizi mu bihe bigoye ko nimwe mu ma televiziyo ya Madrid ayishikira mu byiza no mu bibi bavuze ngo we were terrible twari babica Real Madrid deserve de Toulouse ati Real Madrid yari ikwiriye gutsinda ati byarose ni byari ikwiye insamirizi ya Madrid Real Madrid TV twari babi cyane Real Madrid twari dukwiye kuba elimine no gutsindwa yani ibyo ni nka Real TNB bivuze ivy'igihugu iriya ni bageze muri vestiaire badashaka nibyo vuga bageze muri vestiaire habura umukinyi numwe avugisha mugenzi we haba gacerere sinzi wanditse ngo ni Fabrizio Romano yavuze ngo agacerere kane muri vestiaire ya Madrid inyuma yo gutakaza imbere ya Albacete kari nk'agacerere k'abantu bari kukiriyo karagacerere nk'abantu babuze wabo uyu mumenyereza Arbeloa yashitse muri vestiaire akangwa n'agacerere k'abakinyi avuga ati ntihaburuza kuyahura shimira Florentino Perez acavuga ngo acabwira abakinyi ati bino bibabaze mugani nk'ubyegereza umutima amakosa yose ari kuri jewe na mboye ni abakinyi baramura mu maso bamwe atoya nta numwe yamumwishuye mugara abona ko message Dani Carvajal we yagiye aravuga ati twebwe burya nubwo tuvuga amakosa na yacu nk'abakinyi hari ibintu tutakoze mu kibuga mbonye n'inkuru isotse ivuga ngo Florentino Perez yakunze uburyo Arbeloa yafashe inshingano z'ivyabahaye mu rukino rwa Copa del Rey bakugwamo kukuba atigeze arondera ivyitwazo bindi byo kwitwaza ati agiye kuronka ayandi mahirwe yo kwerekana icyo ashoboye ariko kandi Florentino Perez yamaze no gutangura kurondera no gukontakta abandi bamenyereza bivuye ko atanga kwiyumvira ku bandi bamenyereza bashobora kuza kuba intuzenya bashobora kuza kumenyereza Madrid muri saison iza nkaca niyumvira nti ubwo atanguye kubarondera ubu arabo mu kwa gatandatu yani nkaca niyumvira tunarangiza kwino subject bwana papa Yuan Alba ibihe Madrid